Snăn Jrai New Free alum kơkuh kơ jih jang met wa khua mduôn ƀuôn sang, leh ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo čang hưn dah akŏ mnuih djiê, ih ƀuh mdih anăn kơ krĭng Thái Nguyên, mbĭt hŏng krĭng ñu pia anăn ƀing phía Bắc. Snăn tơ anai ñu čih hlăm trang ñu pia Đại biểu Nhân dân cập nhật 345 người chết, mất tích do bão Yagi và mưa lũ sau bão. Tơ anăn ñu čih tơ anai kâo kôn. Ñu dah tơ anai, Yuăn pia rất là quan trọng, thông tin rất là quan trọng. Anai, đầy đủ kâo cập nhật brei ayŏng adei drei ƀuh. Thống kê tới sáng ngày 13 tháng 9, bão số 3 vừa, mưa lũ do hoàn lưu bão đã khiến 343 người chết và mất tích, 1.908 người bị thương, gần 170.000 căn nhà hư hỏng trên địa bàn các tỉnh, thành phố. Cục Quản lý ñu pia đê điều và Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết theo báo cáo của các địa phương. Thống kê đến 6 giờ ngày 14 tháng 9, bão số 3, mưa lũ do hoàn lưu bão đã khiến 345 người chết và mất tích 262 người chết, 83 người mất tích, trong đó tính thiệt hại nặng nề nhất về người là Lào Cai với 172 người, 111 người chết, 61 người mất tích. Tiếp đó là các tỉnh Yên Bái, 55 người và 53 người chết, 2 người mất tích. Cao Bằng, 52 người, 43 người chết và 9 người mất tích. Quảng Ninh, 25 người chết do bão. Phú Thọ, 11 người, một người chết do sạt lở đất, một người chết do lũ, tám người mất tích tại xứ Cô Sáp Cầu, Phong Châu, một người mất tích do lũ. Hòa Bình, bảy người chết do sạt lở đất. Tuyên Quang, năm người chết do lũ. Lạng Sơn có ba người chết do lũ cuốn, sạt lở đất. Hải Phòng, hai người chết do bão lũ. Bắc Giang, hai người chết do lũ cuốn. Hà Giang, một người chết, một người, Vĩnh Phúc, hai người chết do lũ. Thái Nguyên, hai người chết do lũ. Hải Dương, một người chết do bão. Hà Nội, một người chết do bão. Lai Châu, một người chết do sạt lở đất. Sơn La, một người mất tích do lũ cuốn. Và Thanh Hóa, một người chết do lũ. Nhưng mà kâo ƀuh ƀơi anai anăn msĕ si mâo lu đơi ôh. Ñu tĭng gôm jih anăn truh kơ 13, ngày 13 tháng 9 dih anăn. Truh kơ 170.000 căn nhà hư hỏng. Snăn yơh, anai là cơ hội ƀing kơ hội thập chữ đỏ. Ñu pia anăn arăng brei prăk ƀơi anăn mơ̆ng yơh, arăng brei prăk, arăng gửi prăk msĕ si riêng Mi kâo ƀuh anăn mơĭt khoảng 1 triệu đô. Leh lu ayŏng adei msĕ si kâo ƀuh anăn, ayŏng adei msĕ si Yuăn, msĕ si ơi kơi, ca sĩ, ñu pia anăn Thủy Tiên, mâo mơ̆n anai. Leh ca sĩ msĕ si ơi kơi ñu pia kơ Hưng, đa mơ̆ng Hưng hă. Hmâo mơ̆n anai. Snăn arăng brơi tơngan, tơngan yơh, ƀiădah hmâo mơ̆n mơnuih arăng gửi nao kơ tơpă hội chữ thập đỏ. Anŭn hội chữ thập đỏ anai ƀiă lu anŭn ñu pia anŭn ăt ƀơ̆ng mơ̆n. Kơnuk kơna ñu ƀu hmâo lĕ ñu ƀơ̆ng ôh. Ñu ƀơ̆ng čih ngăn sun. Ñu pia anŭn ƀuh prăk lu anŭn mơngač ală Yuan pia anŭn thấy tiền là sáng mắt. Ít nhiều là qua cái vụ mùa bão số 3 này là thế cũng có một hai người kiện cáo với nhau về vấn đề là hối lộ, ăn chặn một số tiền để hỗ trợ cho những khu vực mà thiên tai, khu vực bão số 3 vừa qua, bão Yagi. Theo số thống kê ở đây là rất là nhiều nhà cửa, đến về con người thiệt mạng. Cục Quản lý, ñu pia anŭn để điều và phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cho biết theo báo cáo của các địa phương, thống kê đến 6 giờ ngày 14 tháng 9 năm 2024, bão số 3 và mưa lũ do hoàn lưu bão đã khiến 345 người chết và mất tích có 262 người. Tiếp theo là 82 người mất tích lŏ. Ih ƀuh mơ̆? Riêng về anŏ ñu pia anŭn bão số 3 anai anŭn, ñu tập trung nao kơ anŏ ñu pia Thái Nguyên và phía Bắc. Anŭn ñu anai kơnuk kơna cộng sản ƀôn sang tỉnh Đắk Lắk, Phú Yên. Wơ̆t anăk Đêga drei ñu pia anŭn đa hmâo hra brơi hra, đa hmâo măč brơi măč, đa hmâo trŏng brơi trŏng. Tơlơi anŭn ñu pia anŭn chung tay, ñu pia anŭn hỗ trợ kơ phung lũ lụt, kơ phung ñu pia thiệt hại nặng nề là đúng. Nhưng một số thành phần đối tượng ñu pia anŭn, nhất là cái hội, ñu pia hội thập chữ đỏ. Ñu pia anŭn prăk tơ anŭn arăng quy mă ai á. Chắc chắn qua cái vụ này là hmâo mơ̆n mơnuih ñu pia anŭn kiện cáo hrŏm hơbĭt ñu pô. Snăn drei ƀuh là tơlơi kơ trực tiếp ñu pia anŭn mơnuih hứng chịu bão số 3 vừa qua Yuan pia ƀôn sang drei msĕ si drei ƀuh. Phung Hmông anai, phung dân tộc Tày, tộc Mường anai, ƀu hmâo lŏn čih bruă ngă hma, anai dŏ ƀơi čư̆ sang krăm tâo dih, sui thŭn laih ñu dŏ. Anŭn yơh jing sa boh ƀôn yơh, Yuan pia một ngôi làng, trong đó là trên 30 căn hộ. Tui si kâo ƀuh anŭn hình như là ñu pia hoàn toàn, ñu pia anŭn bồi lấp hoàn toàn. Laih anŭn thiệt hại tài sản ta ƀu laĭ ôh, anŭn đến với tính mạng lŏ. Anŭn drei ƀuh anŭn sa tơlơi rơngot kơ anăk Đêga drei, kơ tơlơi ñu pia dân tộc Mông. Nhất là dân tộc Mông, là dân tộc ñu pia anŭn Tày, Nùng. Anai tui mơ̆n. Riêng về phung Hà Nội Yuan anŭn ƀu hmâo đơi ôh, kâo ƀuh ƀu gŭ anai ƀuh mơ̆. Hải Phòng chỉ có hai người chết. Bão Bắc, ñu pia anŭn bão Bắc Giang hai người. Yơh mơ̆. Hà Giang một người chết, mất tích. Vĩnh Phúc hai người. Laih anŭn Thái Nguyên hai người đôč, Thái Nguyên. Laih anŭn Hải Dương một người. Laih anŭn Hà Nội một người. Laih anŭn Lai Châu một người. Laih anŭn Sơn La một người. Hlơi pô hứng chịu dih lĕ? Phung ñu pia phía Bắc, tức là người Hmông anai, người Tày anai. Nhất là người Hmông, đa số là người Hmông. Người Hmông á, đa số người Hmông là ñu mơnuih đaŏ kơ Aê Diê, ƀiădah si ngă tơlơi anŭn truh hĭ tơgŭ. Drei ƀu thâo ôh bruă anŭn. Aê Diê thâo, drei ƀu thâo. Ƀiădah hlăm kơđeh drei, drei rơngot snăk kơ hlăm čih čang yua anai drei, sĭ si Hmông anŭn. Kơ tơlơi kơ truh kơ gơ̆ drei rơngot snăk mơ̆n. Drei ƀu hmâo mơnơ̆ng ôh mơ̆n. Drei ƀu hmâo mơnơ̆ng drei ru jăk mơ̆n ƀôn sang drei. Đa mơnuih anŭn măt luč hĭ mô̆ anak, luč pơ̆k sang, čŏk hia mơai ơ, drei ƀuh anŭn kâo đăng đĭ mơ̆n. Anŭn hmâo pô laĭ tơ̆n, ñu pia anŭn live view. Ñu pia live view. Duah mơneč kơ tơlơi duah, kơ tơlơi live view. Tơlơi anai kâo ƀu hmâo live view ôh. Tơlơi anai msĕ si kâo čang brơi anŭn đăng đĭ trang mạng brơi chia sẻ wah lač kơ čih čang bruă tơlơi truh kơ anŏ ñu pia anŭn kơ tỉnh kơ phía Bắc. Phía Bắc đa số phung Hmông. Djuai ana, djuai hriêt drei. Yua dah Aê Diê hrih laih hlăm mơnuih drei phŭn dô sa đôč, ƀiădah hlăm tơlơi blŭ, hlăm tơlơi ñu pia tơnŏk, tháp Babel tơ anŭn jing. Anăk mơnuih drơi tơlơi kơhnâo ñu đĭ dlông anŭn, ñu đĭ dlông ñu pơkơdơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng anŭn Ơi Adai ƀu tlưh. Tháp Babel anŭn jing mơnuih mơthê, mơnuih mơthê đuaĭ yơh, mơthê mơnuih mơthê tơlơi blŭ. Anai drơi ƀuh anŭn mơsĕ si cộng đồng Hmông ti čar Mi dih lu mơ̆n. Mâo tơlơi khăp snăk Hmông hơdăng ñu hŏ. Ñu mâo khăp ôh drơi, ta ƀu lač ôh, ta khăp drơi, tơdah drơi jăk hăng ñu. Ƀiădah Hmông anŭn, jih jang bruă Hmông anŭn ñu khăp snăk djuai ania ñu. Lĕ djuai ania ñu khăp mơ̆n kơ bruă ƀing ñu ngă. Pơ anăk Đêga drơi anŭn, kâo ƀuh mơsĕ si ngă Hmông dŏ ti Thái Lan anai thu phung anŭn ñu pia anŭn, tị nạn anŭn. Ñu khăp ai mơtam ƀing ñu. Tuh rai sang Ơi Adai čem rông. Pơ anăk Đêga drơi, pơkah pôl lĕ. Hlăm anăk Đêga drơi anŭn mâo êma năm kơpul. Anŭn tơ Mi dih anŭn mâo êma năm kơpul lŏn, tơ anai ñu êma năm pôl mơ̆n, ti Việt Nam dih ăt mâo êma năm kơpul mơ̆n, sĭt tơ mâo tơlơi khăp snăn. Anŭn, mơsĕ si drơi đaŏ Ơi Adai anŭn. Mơsĕ si kâo djă mă Samsung. Anai mă kâo djă anai mơsĕ si mă anŭn Apple. Ha. Apple. Apple anai anŭn mơsĕ si cảm ứng mơ̆n. Đa anŭn đa trắng đen anai, đa djă ñu pia anŭn quả táo anai, đa djă dŏ mă prăk hĭn ƀiădah. Jih jang song gơ̆ sa song đôč. Mơsĕ si Việt Nam ñu mâo sa song, dua song. Song tơ Việt Nam, song Viettel anai. Lĕ song anŭn ñu pia anŭn sa lŏ anai. Mobile anai. Dua song. Tơ anai kâo ƀuh ti Thái Lan ñu mâo dua song đôč. Lĕ song Dtac anai. Lĕ song ñu, lĕ ñu pia anŭn Thơ Mục anai, dua đôč. Snăn mơ̆n. Mơnuih drơi mơthê mơthê. Ƀiădah jih jang sa Ơi Adai. Êma tỉnh Tây Nguyên anŭn mơsĕ si êma tỉnh Tây Nguyên. Hlăm anŭn lu djuai ania. Kơho mâo mơ̆n. Kơnông mâo mơ̆n, Jrai mâo mơ̆n, Đê mâo mơ̆n, Jrung mâo mơ̆n, djŏp mơnơ̆ng ta, Đêga drơi truh kơ 37 djuai ania. Ƀiădah jih jang, drơi hmăč hmơi ñu, hmăč hmơi čang drơi čang, sa čô pô kiă kriê mơsĕ si Ơi Adai ñu laĭ laih kơ phung Israel, dŏ ngă hlŭn mơnă kơ phung Êjip. Ñu đăm čih ôh tơlơi kơnăp ñai anŭn ñu kơkuh kơ Ơi Adai, Ơi Adai wah lač, Ơi Adai lu, Ơi Adai brơi sa čô pô bi mtlaih, si Môis. Snăn mơ̆n Ơi Adai čang drơi hmăč hmơi čang brơi drơi jing sa. Drơi jing sa. Yuan laĭ một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Lăm jih jang drơi anŭn čang jing sa. Lĕ Ơi Adai wah lač, brơi Ơi Adai brơi kơ drơi sa čô pô bi mtlaih kơ Đêga drơi. Čang Đêga drơi lui ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drơi lăng yơh, mơsĕ si tơlơi ih ƀuh anai, kơ phía Bắc anai, djuai ania drơi mơ̆n, mơsĕ si phung Hmông anŭn. Anăk mơnuih drơi mơ̆n, mâo tơlơi đaŏ mơ̆n, mâo tơlơi khăp mơ̆n. Mâo mơ̆n mơnuih kơ sat hŏ ƀing Hmông, lĕ tơ drơi sĕ mơ̆n. Ƀiădah drơi ƀuh. Phần lớn bruă Hmông djai lu. Phung Yuan djai ƀiă đôč. Yuan dŏ ñu pia đồng bằng anăk Đêga drơi dŏ ƀơi lĕ ia. Snăn drơi wah lač lu, čang brơi Ơi Adai tuh tơlơi hơêč hmơi. Čang brơi Ơi Adai brơi sa čô pô bi mtlaih, čang brơi bi mtlaih jih djuai ania drơi dŏ pơ anŏ tơlơi ñu pia đồng bằng. Ti đồng bằng mơsĕ si thành phố Tuy Hòa anŭn, lŏn ala dăp ngư drơi. Thành phố ñu pia anŭn, Buôn Ma Thuột, lŏn ala dăp ngư drơi mơ̆n. Mơsĕ thành phố ñu pia Gia Lai, Kon Tum, thành phố anăk Đêga drơi mơ̆n, jih jang Đêga drơi dŏ mơ̆n jih ôh. Snăn yơh, tơlơi kâo blŭ anai čang brơi jih jang ayŏng adơi drơi thâo kơ djuai ania drơi ƀu mâo pơ̆k ñu pia mơjang sang dŏ, dŏ ƀơi čư̆ sang krăng tâo, mơ̆ng hlĭm čan anai, sĕ kluh čư̆ ia djai lu snăk ƀôn sang. Drơi đa đa anăk Đêga mơi, mơi anŭn kâo dŏ anai vùng sâu vùng xa ayŏng amai adơi. Ƀiădah kơbưi hăng čư̆ ƀiă, mơ̆ng anŏ ênap ƀiă tơdah dŏ giăm mơ̆n. Ƀuh yơh. Mơsĕ si drơi ƀuh anai phung Lạng Sơn anŭn, phung ñu phía Bắc anăk Đêga phung Hmông anai ngă čư̆ hma ƀuh mă, hma ñu. Čư̆ mthông hma ñu. Drơi dưi ngă ôh, dưi hơdip ôh, ñu khnâo snăk ayŏng amai adơi. Snăn jing drơi anai brơi jih mông laih. Mơdưm adơi kâo bơni laĭ jăk lu kơ ayŏng adơi lu.